Amen. Daut deit scheen vondoag zemorjes hia sennen. Amen. Amen. Eena es mootich, eena es met mie, eena jeit daut uk goot. Soo, fa mie es daut emma een Väarajcht, een groota Säajen, wan wie kjennen hia sennen, wan wie soo dit kjennen toopkomen un aula toop Gott bloos aunbäden un am lowen un am priesen, wuarom, wäajen hee es daut wieet. Un ekj hia een Stootje trigj, jemaunt säd daut doa sent some Dinja waut Gott nich kaun doonen. Un Gott kaun nich Worship moaken, wäajen wan wie wellen Worship haben, wan wie wellen Aunbädunk haben, daut brukt someone hecha aus waut wie sent. Un doa es kjeena hecha aus Gott. Soo daut es wuarom wie Gott aunbäden doonen, wäajen hee es äwa aules un hee es hia. Un hee es dee, waut ons säajnen deit, un hee es wuarom wie kjennen soo dit toopkomen vondoag zemorjes. Soo, doa sie ekj sea dankboa fa, daut wie een Gott haben, dee doa groot es un dee doa aulmajchtich es. Un dee doa weet, woo ons daut gonen deit. Hee kjant ons Hoat, hee weet, woo wie sent, hee weet, aus et haft scheen jegonen, ooda hee weet, aus et haft nich soo scheen jegonen. Un de goode Norecht es, hee es emma met ons, hee es bie ons un hee es dee, waut ons säajnen deit. Soo, ekj frei mie doafäa. Ea ekj aun de Mensaje aungonen doo, well ekj junt bloos eene Jeschicht vetalen, waut ekj selfst beläft hab. Un ekj weet, soo jeit ons daut foaken, ooda soo jeit mea von ons daut un selfst beläft eena dee Dinja. Un dit es about 5 Joa trigj, ooda 6 Joa trigj, fua ekj met eene Grupp Jugend rut un wie fuaren no een Jugendcamp, wua about 300 to 400 Jugend veleicht wieren. Un dee hauden een Worship Team enjelot, waut doa han kjeem un doa met Worship deenen deed, een Deel veschiedne Rädna. Un wie hauden doa eene goode Tiet. Un wie sagen, woo dee aum Fia wieren fa Gott un woo dee dicht bie Gott wieren un woo dee bloos en jleichten en siene Jäajenwoat to läwen. Un Tiet jinkj verbie, hauden dan Frind jemoakt met some von dee Dolla's, met aundre. Oba nu, eene lange Tiet. Un dise latste Wäakj schreef mie eent von de Persoonen, waut dan wia em Worship Team jewast. Un ekj gaunz excited, ekj froag, woo deit et, wua best, waut deist noch emma, woo jeit Läwen? Un dan funk hee met to doonen un säd, weetst, Läwen jeit nich goot. Dinja sent oajch jegonen en mien Läwen. Un dee Persoon, waut dan dicht bie Gott wia, waut Gott deenen deed, dee säd, weetst, ekj well vondoag nich mol waut von Gott hieren. Ekj sie wiet auf von Gott un daut leefste well ekj nich haben, du saust nich mol to mie von Gott räden. Dee wia wajchjefollen von Gott. Un dan fruach ekj mie, waut es passieet? Wuarom wudd eene Persoon, waut em Worship Team wudd methalpen, no 5 Joa opp eemol sajen, ekj sie nich mea em Worship Team benn un ekj doo Gott nich mea aunbäden un ekj sie wajchjefollen von Gott un ekj sie kolt un ekj sie nich mea doa. Un dan docht ekj doa bloos dolla äwa no un ekj docht aun mie selfst. Doa sent Tieden en mien Läwen, wua wie opp eemol wajchgonen von Gott. Un wan et nich derch Gott siene Jnod wia, dan wieren wie probably aula wajch. Oba Gott siene Jnod es emma met ons un dee kjemt ons hinjaraun un sajcht, ekj well die trigj haben, ekj well die haben, ekj well haben, daut du saust dicht bie mie bliewen. Weetst, Gott sien Velangen es, daut du un ekj sellen dicht bie am sennen, daut wie sellen eene goode Jemeenschoft haben met am un daut wie sellen met am toop sennen. Un ekj well ons bloos Moot moaken vondoag, ea wie en Gott sien Wuat nenkjikjen. Un ekj well bloos to die sajen, wan Gott to die räden deit, wan du best von Gott wajchjegonen, wan du nich mea soo dicht bie Gott best aus waut du wieescht, ekj well die sajen, doa es Jnod, doa es Hopninj fa die, daut du kaust wada no Gott komen, du kaust wada soo aum Fia sennen fa am, aus waut du dan eemol een Stootje trigj wieescht. Veleicht aus du väaje Wäakj wieescht, ooda aus du 5 Joa trigj wieescht, ooda wan emma du die dicht bie Gott feelen deist un du sajchst, doa sent nich jenuach Menschen, waut ekj kaun von Gott vetalen. Doa sent nich jenuach Persoonen, wua ekj kaun hanfoaren un an bloos metdeelen, waut Gott fa mie jedonen haft. Some von ons, ons Fia es utjegonen un wie sent nich mea soo dicht bie Gott. Weetst, hia es daut Dinkj. Väle Persoonen, wan jie woaren met an räden, see woaren sajen, ekj feel, daut Gott es eene Million Miel wajch. Ekj feel, daut Gott es wiet, wiet wajch. Hee es nich mea dicht bie mie. Weetst, daut Dinkj es, Gott es niemols von die wajchjegonen. Oba väle von ons, wie gonen wajch von Gott. Wie hieren opp eemol opp met de Dinja, waut ons dicht bie Gott hoolen, met de Doonen, un wie gonen wajch un wie sajen, daut es nich mea wichtich, daut wie dise Dinja doonen. Un dan opp eemol, no een Joa ooda no lenjre Tiet, woa wie en, daut ekj sie nich mea dicht bie Gott. Un vondoag zemorjes woa wie bloos een poa Dinja bekjikjen, woo kjenn wie dicht bie Gott komen un woo kjenn wie dicht bie Gott bliewen. Wiels ekj jleew, daut es soo wichtich. Weetst, de baste, de jesäajenste Tiet, waut du woascht haben en dien Läwen opp dise Ieed, daut es, wan du woascht dicht bie Gott sennen. Ekj weet, foaken saj wie, weetst, Christ sennen es schwoa, Christ sennen es waut emma. Nu, ekj well die bloos sajen, de baste Tiet opp dise Ieed, waut du woascht han, daut es, wan du woascht dicht bie Gott sennen. Un de gaunz schlajchtste Tiet opp dise Ieed, waut du woascht han, daut es, wan du woascht wiet auf von Gott sennen. Besonda wan du Gott kjanen deist. Wan du Gott weetst, woo leef Gott es. Wan du weetst de Jnod, waut Gott haft. Wan du weetst, waut Gott en sien Wuat sajen deit. Un wan wie dan wajchgonen, dan, daut es de schwoaste Tiet, waut du woascht derchgonen en dien Läwen opp dise Ieed. Doaromm well ekj die Moot moaken. Komm dicht bie Gott. De Wajch es gaunz op. Gott es doa. Gott es doa un hee sajcht: "Komm, ekj well doa dicht bie sennen." About 3 ooda 4 Moonat trigj haud ekj een Meeting met een Maun von Presidio un hee säd soo dit, hee sajcht: "Em Presidio Christ sennen es leicht, wäajen de Lied sent soo wiet wajch von Gott. Du brukst aul nich väl Licht haben, waut du doa dachen deist." Hee deeld met, woo väl Lied doa äwahaupt nich aun Gott jleewden, woo väl Lied doa eefach direkt wudden Soton aunbäden, waut doa en de Omjäajent wudden wonen. Un hee looft uk däm uk äa un hee sajcht: "Hia woat daut schwanda sennen, wan ekj see, woo väl Lied hia aum Fia sent fa Gott." Un ekj well ons bloos Moot moaken, wan wie ons Licht dachen loten, wäajen daut es soo wichtich. Soo eent, wan wie wellen dicht bie Gott komen, ooda wan wie wellen noda komen, daut es eent, waut wie woaren motten doonen en ons Läwen, daut es wichtich, daut wie toostonen doonen, ekj kaun nich aule Dinja ut mie selfst. Ekj bruk Help. Soo, daut mucht ekj bloos em Verut sajen, daut es wichtich, daut wie daut weeten doonen, daut wie daut jleewen doonen un daut wie daut toostonen doonen, daut ekj kaun nich aule Dinja selfst. Weetst du, toom dicht bie Gott bliewen un haft Gott ons sien Wuat jejäft, haft ons sien Jeist jejäft, haft ons aules jejäft, waut wie brucken. Wan wie daut nämen woaren, dan kjenn wie met Gott siene Krauft, dan kjenn wie dicht bie am bliewen. Nich bloos daut, eenjemol es daut wichtich, daut wie ons unja enaunda trajchthalpen doonen, un daut kost, besonda ons Mana kost daut väl. Wan wie sent wajchjekomen, ooda wan wie nich mea doa sent, wua wie sullen sennen, wan dan jemaunt kjemt un sajcht: "Du best von hia nich mea doa, wua du sust sennen. Du sust hia sennen un du best oba doa." Weetst du, dan, daut es een Dinkj, wua wie noda komen, no am, wua wie opp eemol sajen, daut ekj bruk Gott un hee saul mie veendren. Soo, daut es wichtich, daut wie daut weeten doonen, wie kjennen nich aule Dinja von ons selfst doonen. Un ekj well bloos dree Mana, een poa Mana bekjikjen en de Bibel, waut wie seenen, waut dicht bie Gott wieren. Wie weeten, wäajens Paulus, ea wia hee Saul, wäajens hee noch nich met Gott läwen deed, hee wia eena, waut Christen vefoljen deed, oba to dän Dach, wäajens hee met Gott bejäajent haud, dan wia hee veendat, siene Utsecht sach aundasch, hee wia een gaunz aundra Maun jeworden, un von dän Dach aun, hee jinkj met Gott, un hee haft ons väl von daut Niee Tastament jeschräwen, inspirieet derch dän Heiljen Jeist, waut ons vondoag wiesen deit, woo wie kjennen dicht bie Gott komen, woo wie kjennen dicht bie am bliewen. Ekj denkj aun Jesaja. Jesaja wia een Maun, waut doa väl Tieden derch daut Läwen derchjinkj, oba opp eene Städ, doa sach hee Gott un hee säd: "Gott, ekj well motten stoawen." Un bie wäajens hee de Jeschicht derch wia, en Jesaja Kapitel 7, dan sajcht hee: "Ekj see bloos, woo heilich, heilich, heilich du best, Gott." Un hee kjemt trigj un hee sajcht: "Weetst, ekj sie dee, waut haft oajch jedonen, ekj well mie motten no Gott dreien." Un wäajens hee daut haud met sikj derchjerät un derchjedocht, dan funk hee aun to bäden fa daut Volkj. Un ekj wudd sajen, daut es een gooda Aunfank, wan wie wellen noda no Gott komen, daut wie met ons aunfangen deeden. Noch eene Persoon, waut doa dicht bie Gott wia, waut doa dicht bie no Gott komen deed, een Dach, wäajens hee opp een Boajch nopp gonen deed. Hee wia soo dicht bie Gott jewast, un ekj weet nich, woo lang hee doa wia, oba hee wia bie Gott. Un wäajens hee rauf komen deed, dan sajcht de Bibel ons, un daut wia Moses, wan jie wudden läsen en Moses Bieekja, wäajens hee rauf komen deed, daut Volkj hilt äare Henj ver de Uagen, see kunnen am nich aunkjikjen, wäajen hee docht soo sea. Hee docht soo, wäajen hee wia met Gott jewast, daut haud sien Läwen veendat. Hee wia soo dicht bie Gott jewast, daut sien Läwen docht nich. Jeschwista, lot mie junt sajen, wan wie dicht bie Gott sent, onse Utsecht woat daut sennen. Meist 100 Prozent emma, aus wie dicht bie Gott sent ooda nich dicht bie am sent. Lied woaren daut seenen kjennen. Soo aus Moses vom Boajch rauf kjeem, daut Volkj Israel daut sach, daut dis Maun, dee wia irjent sest wua jewast, aus wua hee wia een poa Doag ea jewast. Dee sagen, woo hee docht un deed, un dee sagen, woo hee wia met Gott jewast, un siene gaunze Utsecht docht. Un daut es mien Velangen, mien Jebäd, daut du un ekj woaren soo dicht bie Gott sennen, daut onse Utsecht doachen woat, daut wan wie woaren rutgonen, daut Lied woaren, see dit aunkomen woaren, froagen: "Wua best du jewast? Ooda woo deist du daut, daut du soo doachen kaust?" Moses wia een Maun, waut dicht bie Gott wia, un hee docht. Hee docht sea rut. Soo, daut es soo wichtich, daut wie daut doonen. Hia es een Dinkj, waut ons woat halpen, wan wie wellen dicht bie Gott komen. Wan ekj denkjen doo, wiels wie Jesus aunnämen deeden aus ons perseenlicha Heilaunt, daut wia eene Tiet, wua wie soo dicht bie am wieren un wie säden: "Ekj well never von hia wajchkomen." Ons Velangen wia, daut wie wullen wausen, wie wullen met am gonen, wie wullen dichta no am gonen. Oba doa kjeemen Dinja mank, dee ons opp eemol soo to sajen trannen deeden un wie fungen aun wajch to gonen. Un daut Dinkj, waut väle, väle von ons wajchhoolen deit, daut wie nich dicht bie Gott sent, daut es dit, daut wie opp dise Ieed, daut wie haben orrajchte Jemeenschoft. Daut woat brucken fa veleicht aule von ons, daut wie woaren kjikjen, met wäm sie ekj toop, met wäm go ekj, but dee mie opp ooda but dee mie nich opp. Weetst du, wan ekj met orrajchte Jemeenschoft toop sie, dee woaren mie wajchhoolen von Gott. Oba daut Jäajendeel, wan ekj woa met de rajchte Persoon toop sennen un ekj woa met de rajchte Jemeenschoft toop sennen, dee woaren mie noda no Gott brinjen. Soo, daut es soo wichtich, daut wie woaren ons wajchhoolen von Jemeenschoft, dee ons wee doonen. Von veleicht sent daut Frind, waut ons wajchhoolen vom Gloowen. Ekj hieed een Stoot trigj eene Persoon säd, weetst, ekj well nich aul dise Dinja doonen, waut Gott sajen deit, wäajen ekj well dise Persoon seenen to halpen, daut dee saul noda no Gott komen. Un dan säd hee, ekj woa nich daut doonen, waut de Bibel sajen deit, waut ekj saul doonen, wäajen ekj well am halpen. Kjenn jie seenen, waut dee deit? Dee deit sikj selfst von Gott wajch. Un wan wie von Gott wajch sent un wie jleewen, daut wie woaren somebody else halpen kjennen en dän Wajch, daut woat nich schaufen. De eensje Wajch, woo wie kjennen wäm halpen, daut es, wan wie woaren met rajchte Jemeenschoft sennen un wie woaren ons loten fellen von Gott un von sienen Jeist. Efeesa Kapitel 2, 4 un 5 rät doavon, daut es wichtich, daut wie doa sent un daut wie nich wajchgonen doavon. Soo, Gott es fa ons. Wan Gott fa ons es, wäa kaun jäajen ons sennen? Reema 12 sajcht, un de mieeschte Dinja fangen bie ons bowen aum Kopp aun, un sajcht, doawäajen sell wie ons Denkjen veendren, soo daut wie kjennen nich dise Welt ons jlikjstalen, oba daut wie kjennen mea soo woaren aus waut hee es. Un ekj jleew, daut es de Aunfank, wan wie wellen noda no Gott komen, daut fangt hia bowen aun. Daut fangt aun met onsen Denkjen. Un wan wie ieescht jedenkt haben, dan fangen wie daut aun to feelen. Wan wie daut ieescht jefeelt haben, dan äwa däm fangen wie aun, daut to uk doa. Dan fangen wie daut aun to läwen. Soo, ekj well ons bloos denkjen halpen, daut es wichtich, daut wie ons wajchhoolen von schlajchte Jemeenschoft, oba daut wie ons Denkjen veendren, daut wie noda no am komen. Noch een Dinkj, waut doa sea wichtich es, om daut, wan wie wellen noda no Gott komen, dicht bie am bliewen, daut es, daut wie woaren to eene Kjoakj jehieren, daut wie woaren to goode Jemeenschoft haben. Un ekj denkj aun Psalm 1, waut doavon räden deit, wan wie woaren en Gott sien Wuat jeplaunt sennen, woo wie dan woaren Frucht brinjen, woo wie woaren jrein sennen. Un daut es, ekj docht äwa no, wuarom wudd ekj no de Kjoakj foaren? Un froag die de Froag, wuarom wurscht du Sindachs zemorjes de Tiet aufnämen un no de Kjoakj foaren? Hia sent mearere Dinja, waut ekj docht, wuarom ekj well no de Kjoakj foaren aum Sindachs zemorjes. Numma 1, wäajen daut es fa mie eene goode Tiet. Ekj jleich no de Kjoakj to komen un ekj jleich Worship Music auntomoaken un ekj jleich bloos hia to sennen, ekj jleich daut Jefeel, waut daut haft bie de Kjoakj. Un dan wacht ekj, eenjemol sent je ea aus aundre sent, wan ekj daut ieeschte hia sie, dan luascht du aul un du frajchst, wanea woaren de aundre komen? Wan dee ieescht komen, daut fangt aun scheena un scheena to gonen, wäajen dan fangt aun goode Jemeenschoft to haben. Soo, daut sent twee Dinja, wuarom ekj no de Kjoakj foa. Numma 1, ekj jleich en Gott sien Hus to sennen. Numma 2, ekj jleich met junt aula toop to sennen. Ekj jleich to hieren, waut Gott haft en dien Läwen jedonen. Ekj jleich to hieren, waut Gott haft de latste Wäakj bie die jedonen. Ekj jleich to hieren, woo du best veendat worden en de latste Wäakj. Un daut es een Dinkj, wuarom ekj Sindachs zemorjes no de Kjoakj foaren doo. Noch een Dinkj, wuarom ekj no de Kjoakj foaren doo, daut es, ekj jleich, wan wie Worship haben. Mie jeit daut soo scheen, wan ekj de Team see, un see sent met, soo aus wie opp Spaunisch wudden sajen, met Jeist un Seel un Kjarpa, met aules toop. Un see bäden Gott aun, see lowen un see priesen am. Un ekj see, woo wie aula toop ver am komen doonen. Un wan ekj kaun Poat von soone Grupp sennen, woo wie Gott aunbäden doonen, am lowen un priesen, daut jeft mie een Deel Uasoak no de Kjoakj to foaren, daut but mie opp un daut halpt mie, daut ekj woa dichta no Gott komen un daut ekj woa wellen bie am bliewen, wäajen ekj see, un mie moakt daut soo väl Moot. Nich bloos daut, oba ekj foa no de Kjoakj, wäajen ekj well mea lieren von Gott. Ekj well hieren, waut hee to sajen haft ut sien Wuat. Un ekj denkj aun, besonda dit Joa, daut es soon Säajen fa mie jewast, wäajen de Bootschoften, waut wie jehaut haben, dee wieren soo, daut ekj dee vestonen kunn. Dee wieren soo, daut ekj dee kunn met no Hus nämen. Soo, daut es de Uasoak, wuarom ekj no de Kjoakj foaren doo. Waut es diene Uasoak? Wuarom best du hia? Ekj well mea von Gott kjanen. Ekj well lieren, ekj well wausen, ekj well noda no am komen. Soo, daut es soo wichtich, daut wie en goode Jemeenschoft sent. Un Hebräa 10,25 sajcht: "Doot nich de Jemeenschoft von de Heilje veloten, soo aus eenje doonen." Hee moakt ons de Moot, hee sajcht: "Blieft dicht bie, blieft toop." Wuarom? Pastor Jacob säd ieescht, em Läwen go wie veschiedne Dinja derch, wan wie dan kjennen toopkomen aus eene Famielje un ons opphalpen un Moot moaken, eena met dän aundren. Un daut jeit soo scheen. Soo, daut es soo wichtich, daut wie woaren en de Jemeenschoft von de Heilje bliewen, daut wie woaren toopkomen om to wausen un om noda no Gott to komen. Een Dinkj, waut doa sea wichtich es, wan wie wellen noda no Gott komen, ooda wan wie wellen bie am bliewen, daut es, daut wie woaren dit Wuat läsen. Un ekj weet, fa eenje von ons es daut een Kaumf. Eenje von ons sajen veleicht, wie kjennen meist nich läsen. Ooda ekj kaun schwoa läsen. Oba ekj well die bloos Moot moaken. Gott sien Wuat läsen es soo wichtich. Wuarom? Wäajen wie jleewen, daut dit es Gott sien Wuat. Hee rät, Gott rät to die un to mie, wan wie daut Wuat läsen doonen. Dit Wuat es daut Wuat, waut Gott derch sienen Heiljen Jeist heilje Mana inspirieren deed un dee schreewen daut, un dit es Gott sien Wuat. Wan du west Rechtlinien finjen fa dien Läwen, wan du west een Wajch rut, wan du een Problem best, du west rutfinjen, läs dit Wuat. Wan du west schaftja woaren en dien Läwen, läs dit Wuat. Wäajen dit es een Wuat, waut doa de Auntwuat haft fa die. Wuarom? Wäajen dit Wuat es Gott sien Wuat un dit es een läwendjet Wuat. Dit es een Wuat, waut doa Läwen deit un waut doa woat Läwen brinjen to die. Dit es een Wuat, waut doa woat Läwen spräakjen äwa die, oba daut woat die nich vedaumen. Weetst du, Soton es hia un hee well ons vedaumen. Hee kjemt un sajcht, daut es nuscht met die, ooda doa mol waut emma. Oba dit Wuat kjemt wada, kjemt trigj un hee sajcht, doa es Hopninj fa die. Doa es Hopninj, daut du woascht fresch froo woaren. Doa es Hopninj, daut du woascht rutkomen ut diene Krankheit. Doa es Hopninj, daut dien Business woat bäta sennen. Dit Wuat es een Wuat, waut doa Läwen spräakjen deit, waut doa Hopninj jäwen deit aun ons Läwen. Un waut doa sajen deit, wan du wiet von Gott wajch best, wan du daut Wuat woascht läsen, dan woascht du Hopninj kjrieen, daut woat sajen, komm no mie. Doa es Vejäwunk. Doa es, daut du kaust wada dicht bie mie sennen. Doa es, daut du wada kaust schaftich woaren. Doa es Hopninj. Wan diene Famielje entwee es, wan dien Business well entwee gonen ooda veleicht entwee es, un dit Wuat es Hopninj. Un välmol sent daut Dinja, waut ons wellen wajchhoolen von Gott. Oba ekj well die Moot moaken. Jeff nich opp met Gott sien Wuat läsen, met doa bennen kjikjen, wan du Dinja nich vestonen kaust. Go no dien Brooda, go no diene Sesta, go no diene Mama, go no dienen Papa, ooda go no diene Kjinja. Un wan wie ons unjahoolen, wan wie Gott sien Wuat nämen, un wan wie daut nich vestonen kjennen, wan wie wieda sieekjen, un wan wie aundre gonen froagen, waut meent dit? Un woo kaun ekj daut aunwenjen? Soo, daut es soo wichtich. Wäajen de Bibel sajcht dan soo, Gott sien Wuat, doa hab wie de Woarheit, daut es de Woarheit, un dee wiest ons de Woarheit. Daut wiest ons, wäa wie sent aun Jesus. Daut wiest ons, woo wie de Dinja kjennen doonen. Nich bloos daut, Gott sien Wuat sajcht daut en Psalm 119 es een Psalm, waut ekj well han, dän sell jie läsen. Un emma wada un wada sajcht de Psalm, dee sajcht, Gott sien Wuat es daut Licht opp mienen Wajch. Gott sien Wuat es dee, wäa mie fieren deit. Un Gott sien Wuat hab ekj de Fräd. Ekj well Gott sien Wuat hoolen. Weetst du, Gott sien Wuat es soo wichtich, daut du un ekj daut han en ons Läwen. Un ekj well die bloos Moot moaken. Jeff nich opp. Met Gott sien Wuat läsen, wäajen Gott rät to ons doa. Weetst du, wan Gott to ons jerät haft, un wan wie wellen dicht bie am sennen, es een Dinkj wichtich, daut wie woaren trigj no am räden. Daut wie woaren bäden. Ekj vetru daut en jieda eena. De latste 7 Wäakj ooda 8 Wäakj wia onse Heimoabeit, wia jieda Dach, daut wie wudden opp Ludes bäden. Besonda de Mana, daut dee wudden met äare Frues toop bäden äwa Lud. Un daut es bloos een Dinkj, waut ekj junt fresch well Moot moaken. Bät. Hoolt de Heimoabeit. Jeff nich opp met daut. Oba ekj well noch een Dinkj toodoonen. Ekj well sajen, nämt fa junt auleen Tiet, wua jie woaren auleen sennen, wua kjeena junt bodren woat, wua daut woat stell sennen, un wua du bloos woascht kjennen ver Gott komen, daut du woascht kjennen Gott sajen, waut deep en dien Hoat es, daut du am woascht metdeelen, daut du am woascht sajen, Gott, kjikj mol hia. Du weetst, woo mie daut jeit vondoag. Du weetst, wua ekj sie. Brinj de Dinja ver am, räd to am. Weetst du, foaken, wan wie Persoonen froagen, waut bäden, dan sajen dee, weetst, ekj vesto nich to bäden. Un ekj well die vondoag lieren to bäden. Weetst, woo du bäden kaust? Krakjt soo aus du to dien basta Frint räden deist. Daut brukt nich eene aundre Sproak, ooda daut brukt nich, daut du woascht aul dise rajchte Wieed sajen. Komm ver Gott. Krakjt soo aus du wurscht, wan du no dien Frint jeist un du sajchst, weetst, dit es, woo mie daut jeit. Latste Wäakj wia eene sea goode Wäakj. Ekj wort soo jesäajent en mien Business, en miene Oabeit. Ekj kjrieech veleicht Diera en miene Oabeit, ooda ekj kjrieech mea Oabeit. Waut emma, räd to Gott, soo aus du wurscht to een Frint räden. Un dan woascht du enwoaren, daut woat een Unjascheet jäwen. Weetst du, daut Dinkj es, wie haben aule goode Tieden em Läwen un nich soone goode. Komm ver Gott no dee, wan wie am dee trigjbrinjen, wan wie met am en Jemeenschoft sent. Un dan noch een Dinkj, waut doa schwoa es fa ons to doonen, daut es dit. Wan du em Jebäd best, proow mol fa 10 ooda fa 5 Minuten bloos stell to sennen un horch, daut Gott sien Jeist woat trigjräden to die. Daut es soo wichtich, daut wie de Lien opphan, daut wie woaren met am toop räden, un daut wie woaren bloos met am en Jemeenschoft sennen. Weetst, daut es de Wajch, wan wie dee Dinja woaren doonen, daut es de Wajch, woo du kaust dicht bie Gott komen, un daut es de Wajch, woo du woascht dicht bie am bliewen. Wan wie dee doonen, woa wie soo jesäajent sennen. Ekj well schluten met daut latste Dinkj. Daut es soo wichtich, daut wie am opphäwen doonen, daut wie am lowen un priesen doonen. Wuarom? Wiels hee es daut wieet. Hee es daut wieet, daut wie am aunbäden doonen. Hee es daut wieet, daut wie ver am komen doonen. Un am bloos sajen: Jesus, dankscheen fa mie raden. Ekj weet nich, wua hee die haft rutjerat, oba daut wie bloos disen Worship, dise Aunbädunk, bloos no am brinjen, daut wie woaren fa am sennen, daut wie woaren bloos am lowen un am priesen fa soo goot aus waut hee es. Väle von ons, ons felt daut schwoa, Gott to lowen un am to priesen. Weetst, mien Läwen, daut es miene baste Tiet. Ekj proow, wan ekj kaun, opp daut weinichste 2 Stunden ooda mea dän Dach, wua ekj bloos wudd Worship Musik aunhan, Musik, waut de Aunbädungsmusik es, un ekj horch dan aun, ekj proow en Jemeenschoft sennen met Gott. Wuarom? Wiels daut jeit soo scheen en siene Jäajenwoat sennen. Finj daut mol ut, wan du woascht veleicht auleen foaren, veleicht foascht no de Oabeit, veleicht foascht trigj, veleicht hast du Tiet fa die selfst. Moak bloos Aunbädungsmusik aun, waut du jlikjen deist. Un dan lot die en Gott siene Jäajenwoat nentrajen. Un daut es eene Tiet, wua wie dicht bie am sent, wua daut scheen gonen deit, un wua wie kjennen ver am komen, wua wie bloos opp eemol sajen: Gott, du best soo väl wieet to mie. Daut jeit soo scheen met die gonen. Daut jeit soo scheen fa die läwen. Proow daut. Vejät daut nich. Weetst, de Haunt es doaderch jemoakt. Un dee sajen, Persoonen, dee doa Gott aunbäden, dee woaren em Worship, soo aus wie hia Sindachsmorjes Praise and Worship han, Pries un Aunbädunk han, wäa doa woat metmoaken, daut dee läft lenja. Dee sajen, wan du Trubbel hast met huagen Blootdruck, dee kaun raufkomen. Daut han, dee han Studies jemoakt, dee sajen, daut es waut doa passieren deit, wan wie woaren eefach bloos ver Gott komen, wie woaren aunfangen to sinjen, wie woaren am lowen un wie woaren am priesen, wie woaren onse Henj opphäwen, un wie woaren sajen: Gott, du best aules. Noch een Dinkj, waut daut wiest ons emma wada trigj, saj ekj, daut wie aunerkjanen, Gott, daut waut wie sent en disem Läwen, daut best auleen du, un du best daut wieet, un wie jäwen die aule Ea fa waut emma du deist en onsem Läwen. Soo, ekj well ons bloos Moot moaken en dise Wäakj. Eew die, daut du woascht Gott aunbäden, daut du woascht fa am sinjen. Finj mol ut, wan du auleen foaren deist. Sinj to am, waut emma die en dien Kopp nenkomen deit. Veleicht woascht bloos Jesus, Jesus, Jesus sinjen. Jesus, ekj sie die goot. Ooda waut emma daut mucht sennen. Jesus, ekj leew die. Ooda holy, holy, heilich, heilich, heilich es dien Nomen. Bäd am bloos aun. Fang aun, woa wausen en dit. Wiels ekj perseenlich, ekj well wieda wausen. Ekj well en Gott siene Jäajenwoat läwen. Ekj well dicht bie am sennen. Ekj well weeten, woon Wajch ekj gonen saul. Un ekj jleew, wan ekj dise Dinja woa doonen, ooda ekj weet, dan woa ekj soo gonen, soo aus Paulus säd, opp Enj von mien Läwen woa ekj sajen, mie es de Kroon nu jejäft worden, ooda ekj hab Gloowen jehoolen aun dän Kaumf, wua ekj sie jewast. Un daut auleen kjenn wie doonen, wan wie dicht bie Gott sent. Hee es doa. Jakobus sajcht soo dit. Eenje von ons sajen, wie sent wiet auf von Gott, oba Jakobus sajcht: Komm noda no Gott, un hee woat noda no die komen. Wie finjen väl Varsch en de Bibel, waut doa sajen, wan wie ons woaren deemootjen, dan woat Gott no ons komen. Wan wie woaren no am komen, hee sajcht gaunz kloa en sien Wuat, hee woat nich trigjtrakjen. Hee woat nich eene Minut seenen un sajen, meent hee daut werkjlich soo ooda nich. Wan wie woaren dän Effort nämen, wie woaren een Schrett wieda wajch gonen, hee woat noda komen, wie woaren noda en siene Jäajenwoat läwen. Soo, Jeschwista, näm Tiet dise Wäakj toom bäden. Fa die gaunz auleen. Komm bloos ver Gott un saj am dän deepsten, waut die en dän deepsten Hoat es. Daut aundre Dinkj, low am un pries am. Un du woascht feelen, woo Gott woat aunfangen, dicht bie die to sennen un woat noda, noda no die komen. Veleicht sent hia von dee soone, dee sajen: "Weetst, ekj kjan Jesus noch nich, ekj hab am noch nich aunjenomen." Dan well ekj die bloos Moot moaken. Go hia nich wajch, wie woaren hia bliewen un wie woaren hia met die bäden, toom daut du kaust dise Entscheidunk moaken, toom Jesus aunnämen un noda no am komen. Soo, ekj well bloos junt froagen oppstonen, wie woaren toop bäden, un wie woaren bloos onsen Gott aunbäden, am lowen un am priesen. Un wan irjentwäa es, wäa sajcht, am fält Help, am fält met wäm to räden, Pastores woaren hia sennen, un wie woaren bloos de Tiet nämen, om met junt bäden. Un wie woaren nich wajchfoaren, oba wie haben, wan jie wellen met ons räden, wie woaren bloos hia sennen un wie wellen eene Help sennen fa junt, un soo daut wie aula toop kjennen wausen un noda no Gott komen. Jesus, wie komen ver die vondoag zemorjes un wie lowen die un wie priesen die. Wie danken die, daut du hia best, wie danken die fa diene Jäajenwoat. Un ekj dank die, Jesus, daut du een Jesus best, dee ons leewen deit, daut du best een Jesus, dee ons goot es. Herr, ekj bäd bloos fa jieda eenen vondoag. Herr, ekj bäd fa dee, waut doa sajen, waut ekj sie dicht bie Gott un mie daut scheen. Ekj bäd bloos, Gott, daut du an wieda säajnen woascht, daut see woaren noda, noda no die komen, daut see woaren bloos noch mea Dinja erfoaren von die. Wiels ekj jleew, Gott, du best een Gott, dän wie nich kjennen utforschen. Wie woaren never weeten, woo groot, woo goot du best, bat wie een Dach bie die sent. Oba ekj bäd bloos, daut wie woaren wausen en de Erkjantnis un wie woaren noda no die komen. Herr, ekj bäd vondoag fa dee, waut doa sikj wiet auf von die feelen. Heilja Jeist, ekj froag bloos, komm rauf, schient aun, lot an feelen, daut du doa best. Jesus, ekj bäd vondoag fa dee, waut doa äaren Gloowen wellen oppjäwen. Ekj bäd bloos, daut du an woascht aunschieren, Heilja Jeist. Gott, ekj bäd, daut diene Jäajenwoat woat bloos rom an komen. Un daut du an woascht wiesen, daut du jrata best aus daut Problem, waut an well wajchhoolen von die. Jesus, ekj bäd vondoag fa dee, waut die nich kjanen doonen. Heilja Jeist, ekj bäd bloos, daut du an woascht aunschieren. Un uk daut du woascht an wiesen, woo daut du een Gott best von Leew. Un daut du fa an best un nich jäajen an. Un wie komen bloos ver die un wie lowen die un wie priesen die, Jesus. Herr, ekj bäd een Säajen äwa jieda eenen vondoag zemorjes. Un ekj froag, daut du woascht leiden, daut du woascht fieren. En dienen Nomen. Amen.